or introduce unan na naawis an speaker tao hiadwani. Nan speaker tao dahil ni bakit kadwa to met laing an oha an putno nga imbapalen di Cordilleran, true son of Cordilleran by blood, hidara na ya hay parentage na o ya nalpuhi tunen region to. So he's a true Igorot preacher. Yan ang champion hindi himublay na. Nan speaker to duhani ket na ininila yana way back in 1994 nung damu ami at Hong Kong nung ininila mi. It's where I learned nga what it Baguio, and today ket over all the years ket he had established, he is the senior pastor ng uha ang growing church ng ngana ket Solid Rock Ministries. And then main church da ket wadi hilatrin dat benget ket uha an vibrant uha an labyag ya fast growing church. No tinigo yun no pati na inang Rise Cordillera tinigo yun nang perform ito na nen presentations nalpuda namin that church da kita diyan udom ang klase. And but one thing I would like to emphasize nante ni speaker tao ket he's a champion when it comes nante an culture tao nukas anong aramaten tao nga mundayaw iyamo Dios. So I've been championing this, the restoration and the redemption of our culture to worship God. Nagkaroon na nen instrumento, kakanta, and hapit tao. So nga di mahapon na ito puro di hapit because God has given us a language of our own. So nga po nang aduani ket mapadayawan tao, inawis mi nga hiyay umapit aduani ng Kulpi, agsipot tan matigoy ng tema ket mabalin nga waday ongal an may bagani. So without much ado, let's put our hands together and let's welcome our speaker for today, Reverend Jones Padeo. Pag malam tayo amin, damdamag katay ti kayat ng asawon ti Kulpi. Tati amok ti maawatak ti Kulpi kat no Ilokano ti jay Kulpi, Kulpi man ngam naamwag nga tiket ng asawan kat festival. Iti Israel, ada dagiti 7 major festivals da. Nga every time nga aramitin da daytoy, uray sa dinno nga lugar ti kadaan da agawid da just for that. Gamin kitkitaan da dagiti nga festival da wenno Kulpi da nga worship. Handa nga kitkitaan da itoy nga presentation lang. Ngam they see to it every time they gather for Kulpi is to celebrate, offer thanksgiving before the Lord. So, of course, antayo ako popyaan ti Israel, unique damat, unique tayo dito Ifugao, unique tayo dito Pilipinas. Ngam, damat di design ni Apo Diyos, Kulpi nga intended ni Apo Diyos, intended for us, perfect for you and for me. Nga haan nga mabaling nga matulad ti Hollywood, haan nga mabaling nga matulad ti other nation, gamin na design laan di jay dito'y Ifugao. Makawat tayo ba amin ti Ilokano? Lalo nakakaintindi ng Ilokano dito? Ilokano? Ayan. Sige salamat. Maragsakan na unay tata tayo. Salamat Pastor ng Legan, kan amin nga pastor ditoy and our officials, matadaman ti kakadwa tayo ditoy. Agyaman tayo ti Apo tawon-tawon. Inuhaan nga amin nga town, haan nga amin nga lugar. Ngano adda ti fiesta, celebration kat allowed iti church nga urnong. Sometimes they call it ecumenical service, sometimes they call it service matlang uno gimong. Da kami ijay Trinidad. Daytoy sumaruno nga we call it adivay, ti kadaklan nga Kulpi celebration iti buong Benguet, we call it adivay. Fellowship Orornong, iti Mountain Province, Among, hope nga Kulpi dito eh. Tama kaya yon? But anyway, this year we are targeting
by September, iso iti adivay ti buong binggit, hindi haanlaan nga ijila Trinidad, buong binggit. And we agreed last week lang, the church, the body of Christ, agreed together nga ikarkararag tayo, ngam hantay lang ikarkararag, ngam every time nga kulpi, when adivay tayo starting this year, it would be a godly one. Hanlaan nga ti church kat pang ecumenical service, hanlaan nga ti church kat pang introduction, hanlaan nga ti church kat pang closing prayer. Ngam di inted na sustaining our rich cultural heritage. Sino tinangtod dito nga heritage tayo? Of course, di na marswa. The creator of heaven and earth. Nga adati inted na nga kanya-kanya nga termino, bawat ili kan nasyon nga bang-awag da ijay nga supreme being. Daduma ko nata dito before we came here last week, nagdamaga kanya ba ti mas maawatan ti ifugaw nga termino. Haan nga iso tinagan ti Diyos nga iso ti awag da iti creator. And accordingly, nagdamaga ko nata namfu. Didaduma nungan, didaduma balito. Ngam nga issue dijay nga diti pagdidibatian tayo. Ta EJ Mountain Province, debatable na ibagam ti kabunyan. No ibagam iti termino nga haan nga ma-acceptar ti daduma, medyo debatable siya. Ngam makita tayo ti scriptura nga oray di dyan ay sao nga usaran tayo aganggan katanga inusar ni Pablo nga term nga God, G-O-D, termino daytoy iti pagano, ijay Book of Acts, Athens, idinapan ni Paul, ngam daytoy di jay maawatan da, nga mabalinda nga pang-awag iti supreme being or creator. Iso nga haan nga English, ti word nga God. Ngam gapu ijay tama iso ti maawatan da, iso ti inadapt ni Apostol Pablo among his epistles, the writings na nanipod iti maususaran nga term iti creator ket God. Pinggana ka tayo isususaran tayo. Apay unata na redeem dijay nga sauda. Acts chapter 17. I am reading NIV translation. Kunanad to. Dati tinadiscover ni Paul, idinapan iso na iti lugar iti Athens. Kat kunana, from one man he made every nation of men, and he determined the time set for them and the exact places where they should live. For they should live. Kunana, God did this so that men would seek Him and perhaps reach out for Him and find Him, though He is not far from each one of us. Agdumog tayo matangkararag tayo. Amami, kunana, from one man, manipod ti may nga tao, na-discover ni Pablo, kunana, from one man, he made every nation of men and he determined the time set for them at the exact places where they should live. Ibig sabihin, iti pinaraswan ti Diyos iti may nga nasyon, may nga ili like Amerika, at da iti pinapanunot in design ni Apo Diyos nga klasin ti mula, makan, lamas, tao, angin, perfect nga lugar para ti Amerikano. Iti pinaraswan naman ti Japan, at da panunot ti Diyos nga ti island of Japan, perfect dahil nga pagyanan dagitoy Mitsubishi, Kawasaki, Ajinomoto, Kurabaruko. Perfect dahil nga lugar in design na for the Japanese people. Iti pinaraswan ni Apo Diyos, iti Middle East, in particular Saudi Arabia. Perfect dahil nga dagitoy Arabo, nga oray nangingisit iti iskinda. Kaya da nga labanan iti pudot. Oray handa nga aircon through the years, makasurvive da, gamin na design da for that nation. Kasjay mo ti Korea. Pinaraswan ni Apo Diyos ti Korea nga
Adu ti kananda nga bulong ng karni. Pinarson niya po Diyos ti Pilipinas. And let's go to the Philippines. We have more than 82 provinces all over the country. We have more than 180 mother tongues all over the country. Dinisay ni Apo Diyos nga dati Luzon, Visayas, Mindanao. Gat ko na, tumunggal ili, ingkabil, o repeti probinsya. I grew up in Zambales. Ngay pang agawon iti China nga kadaan iti Scarborough Shoal. Because of the oil. Ti lifestyle ijay, no amulaan dagiti sambalin nyo nga kakailyang nga naipas na do by blood halak nga tagajay nga naiyanakak ijay, no amulang dagiti sambalin nyo nga mang-apresyar iti in-design ni Apo Diyos ti Sambales. Mabiyag da oray manggalang. Kalain mo ti may nga mangga. Of course, it was discovered that the best mango in the world is in Zambales. Namang kung ay papatalas at DJ, may nga puon ti mangga. No aywanam ijay, makaapit ka iti more than 50 nga tiklis ti may nga puon. Kat mo ada ti nga gasot nga puon mo, kat more than 50 nga tiklis ti maapit mo ti may nga puon, mabalin ka nga agkuy-kuy-yakoy the whole year. Ada ka nga, haan nga masabol nga ag-abroad. Duhaan tayo nga kung nga dakos ti ag-abroad. Ngam, tibagbagan ti Biblia, tumunggal ili, perfect day ka nga in-design nga, para kadagiti pinarsuan nga in-design na matlaan para dita. Kat no ti Pilipinas, kat perfect nga lugar for the Filipinos. Han tayo ko mga masapol nga abroad, tapno makapatakder tayo ti bunggalo. Hello? Oh, ng mga hangadakas di jay. Adalaan niyo, that is just an option ko nga. Because God intended it, nga dahito nga ili, napnuwan ti tawid, napnuwan iti kinabaknang. Kaya nga ngayon, hangamon ti ado, pinag-aagawan saan? Pilipinas. Anya ti agag inagaw, China, the most powerful country today. Anya ti sumarsaruno, US. Anya pa ti sumarsaruno ng other countries, Japan. Anya pa other European countries. Pautang tayo iti how many million of dollars iti European countries. Nabaknang. Because invest niya po Diyos kinya tayo. Ngam, amin-amin dagito yung mag-full blast lang ito, no DJ bagin ni Kristo, DJ anak ni Apo Diyos mo nga adagta nga mang apresyar, dagito yung inted ti Apo kinya kayo. Doon lang ho magkakaroon ng tamang, kung namin diyaw din province nga, kaipayasan ng bendisyon, yung tamang daloy ng pagpapala sa isang bayan. And so God designed every nation nga perfect para kadagiti ng tao nga inkabil na. Ibig sabihin, if we localize that one, Lagawe or Ifugao is perfect place for the Ifugawans. Hangadakos na abroad, ada ti nag-abroad. Di ba bagan lang ti Biblia, ito'y gayam, imukiyat tayo lang ti matatayo, mabiyat tayo na mo, aramidan tayo. Patadiman tayo pa na mapan tayo iti church. Na iso ti ruangan talagang mapanan ti bendisyon. About 10-15 years ago, hangko pa yung nabagbagakan ti Ifugao, mangmangag kon DJ, may bagbaga nga, the most evangelized province in the country, Ifugao. The most evangelized province in the country, Philippines of course, is Ifugao. Ngam anya ti ibagbagan ti Biblia, no iti may sanga ili, may sanga lugar, aramidon dagiti anak ti Diyos, iti dapat nga aramidon da, ag flourish di jay nga ili, mabindisyonan di jay nga ili, mabindisyonan dagiti ili, aglup-lupyas ti bendisyon kinyada.
Yung kitan tayo man ti ifugaw tatta. Which is the most evangelized. Natagdakan kaaduan nga naimulang nga simbahan. Agyaman tayo ditoy. Agyaman tayo ditoy. Nga anyang natatibag baganti ako kinya tayo dito nga situation. If we are the most evangelized province in the country, dapat mo ag-survey damat, anya ti kabaknangan kang kasayaatan nga probinsya. It should be Ifugao. It must be Ifugao. Kung naman data, kita man data kaabay mo no nakariing pay. Go to other provinces. You know, kasla tayo, aramidan tayo, akalain mo yung Kulpi Festival. Oh, i-allow ti munisipyo tayo, ano, iti government, sige, ag-give kayo, ag-service tayo, and we will join. Haan nga marami dito ti other provinces. Hindi ho ito nangyayari sa ibang probinsya. Why? Kung natatay, dominante nung maming sa kadagay nga probinsya, haan nga Kristyano. And so, di kayat damat nga makita, kung i-implement, di kayat da. Ngam, agyaman tayo ti Diyos ta, impalupos na dito, and handa yung sayangan dito sayangan dito yung opportunity, nga mang patpatadaman pay, mang ilawlawa pay, no anya di dapat nga aramidon, iti anak ti Diyos, na tayo, nga anak ti Diyos, umili mismo dito yung Lagawe. And Ifugao. Nagpintas ti theme tayo sustaining the preservation of our rich culture. If I may add some inputs to this, I'm kahit kung mang iti basit nga challenge, kumahaan lang nga preservation. Halang ko mga may preserve, dagito nga nagdiyosan nga kababalin, monokultura nga intin ti Diyos. Halang ko mga may preserve, ngam, umununag, lumawlawa, dumakdakkel, sa bali jay masusustain lang. Hello? Ayan. So, it's just a challenge. Nga amin tayo adati challenge nga masangsamo tayo. Ngam dito, anya ba't may isang challenge dito Jay ko nang, the theme tayo kat sustaining the preservation of our rich culture. Iti umuna, kauna-unahang anya tawad, pinaka-basic nga mang evaluatan oray iti dadto mga ili, nasyon, gobyerno, iti makunkuna nga kultura is datang. Iso nga, na kayo nga nag-abroad, mabangkati sa bali nga ili, kathanda nga mamati, magbagang, Filipino passport, ay mga Filipino, kathanda nga patsyat, baka aglugluko ka laang, unang tatanungin, are you really a Filipino? Yes! Agsaw ka man ti mother tongue yo. E no, amo nga getowin o nga, handa ka nga makasarap. And ano din na US Embassy, Canadian Embassy, because of, handa nga mo, ti mother tongue da. Kung naman itakaabay mo, among ba nga agsauti sa uyo? Baka nalipatan tayo. And part of sustaining a rich culture. Baka magising na lang tayo isang umaga, wala nang naghihintawin nga dito, puro tayo English yan. Genesis chapter 10. Damo pa lang hanpay nga na right after the flood, Genesis chapter 10, kalpasan nga nagpaaramid ti daong ni Apo Diyos kininowa na para mag-amin dagito'y tattao nga hangamang kahit nga tulnog kininowa, kalpasan na dijay daytoyen dijay scenario event dijay. This is the account of Shem, Ham, and Japheth, chapter 10, verse 1. Noah's sons, who themselves have sons after the flood. I will read verse 5, kunana. From this, the peoples
spread out in their territories by their clans or tribes or families within their nations. Nagbalin nga nasyon, each with its own language. Kadumunggal ili, probinsya, tribo, barangay, munisipyo, tinang design, iti pagsasao tayo nga mother tongue is God. Hello? O, hangay nin imbinton ti babakla da ito nga West. These are God-given rich culture. What is the purpose? Apay nga nga, inikan ni Apo Diyos tumunggal ili, iti bukod da nga sao. If we continue reading this one, the message of this is, tapno at dati aramatan da nga pangdayaw da iti Diyos. Pangdayaw gayam di sao tayo. Hanga pang entertainment lang. That is the very purpose. No, pangdayaw nga ron ti purpose ti Apo. Apay nga handay unay nga makikita di church. Madalas ang nangyayari sa church, upang kadya church, nakapang church yung tao, Pilipino, ngamno mo na jay church, no padpada nga taga Mountain Province, ibati na pa di kinaigurot na ijarwangan, kaumunag, kat mo imunagan, tisaunan, hello brother. How are you today, sister? Ang gana worship. Buong service. Awan ti mangag mo nga siya, mampay, mampay. Wala kang marinig nun. Ang marinig mo, to God be the glory, great things He has done. Dakos ba? Haan nga dakos. Absolutely. Haan nga dakos. But the very purpose of God in giving those mother tongue, tinakaw ti kabusor. And so, ado, ititap-tap, dito ko na ni Apo, my people are perished because of ignorance. Ado ti inosente, may pantigin na podno ti saon ti Apo. Even in our prayer meetings. Ay, di maki-prayer. Tapos biglang-biglang, kababay na ni Mayor, alam ti Barbaro, kababay no Ilokano, no ifugaw ti saon tayo, ag-English tayo. And so the pronunciation of the English was, it should be like this. Heavenly Father, Lord God of heaven and earth. Masabol King James. Pagdating sa kalagitnaan, mapagpukawan di grammar na, anyagam sa marunong English ko. And that makes our prayer very, very wrong because the focus of our mind, our heart is to our grammar. It is no longer to God. Isang awan ti gusto nga waya-waya. Padasa nga ag-pray. Ije bukod mo nga sao. Ham mo pa nga ilukat tingiwat mo no tama yung purpose. Tutulo ang luha mo. Even in songs in worship. Minsan ko nang MC. Ay, tatay pa nga kanta ti Ilokano kan ibugaw gusto na kanta, mangrugian ti service. Ay, madi ba nga kanta ti Apo ti Ilokano? Gusto lang ba makanta kat English? Anyat, awan ti standard iti Biblia nga bagbaga na nga, when you come together for worship, it should be like this, or like, wala ho siyang sinabi, ti bagbaga na dita, ni Apo Diyos nang ikabil ti kanya-kanya nga design kan pangmulot kan anointing eksakto for release for worship every nation and tribe. And so di ko na ti book of Genesis. And so dagitoy Hudyo
Kahit saan sila pumunta, tayo iti Diyos, iti kababalin, hindi na kanya tayo kat kuna na, let's sustain our rich cultural heritage. Hantayo nga ikabain, kababain ba nga dayo nga, nungan daya, laylay chen misi dakos ba? The question is, who is the object of our worship? Sino ba timang inatatunan tayo iti dayaw kayo? Sometime in 1947, in may dagitoy imuna nga missionaries ti ili tayo, in-declare that, I'm sorry, but these are people from the West, Pupuraw. Ito'y ato ti missionary ngayon in may nga tama yung kanilang puso, but there are people ngayon in may nga tititsing daw na yung sursuro da, ijay langit ti ustumtulaan nga maawatan ni Apo Diyos nga aparato nga pagdayaw iti Diyos is piano. Dagita melodic instruments ngamnuganggang sa kalalang tamtambol pagano da sa adiyo usalan. That is their teaching. Ngaman niya ti ko ng tibog of Jeremiah. Haan nga di instrument ti issue. The issue ditoy is the object of our worship. Uri pa'y piano, ganakas pangarigan tata, lukas titikantak. Sana dalawa ang puso ko. Uray piano ti ganak. Haan nga maragsakan ti Diyos, nukas ti nilaon ti puso, nga mangusar iti piano. Yung uray kalalang, uray melody, tayo diti Cordillera, bulo lang, tambi, gansalaan mo iso, flute mo iso, but using it for the glory of God. And amo yung awan ti instrument tayo dito yung Cordillera nga haan nga na-design for worship. Nakangkang kita ba ti kalalang or flute? Ti flute, mainly, that is our instrument, basically ti Cordillera, nga that is personal nga melodic nga instrument nga usaran dagiti imununa nga taptatan tayo for worship. Ngayon ho, iti-introduce dagitoy puraw DJ form of worship nga iso inadapt tayo mat nga han nga dakas matlaang mat inot-inot na napukaw dagitoy. And no kuna tayo nga i-sustain tayo kat kitaan tayo man, anya ba dagito inter niya Apo Diyos dito ufugaw nga haanan nga na-sustain. Nehemiah was actually native, umili daytoy iti Israel. Kat ni Nehemiah na ipalubos ti tiyempo nga DJ Ilida, particular DJ syudad da nga Jerusalem was conquered. Ato dagitoy napan nga ng dominar kinya, da nga kasla kinya tayo. For more than 500 years in mighty Espanyol, March 16, 15, 21, in Limasawa Island, in may nga pinilit nga takikwaan tiili tayo. After the Spaniards, here comes the Americans for more than 70, 80 years, nag-reign damot ditoy. And pinilit na nga sukatan di kababalin tayo. Of course, adu ti inputs da isong adu kinya tayo tatanti mas feel dati English ngam ifugaw. Si kaman ti ag songlit anya ti songlit tayo di jay man kwa Filipino. Ay, hangko nga batog day ta. Dagi jay ti makin batog siya class ini class. So haanak sang effective dita. Siguro dita do mga lugar, situation haan effective nga panangkita tayo. But ti pagtungtungan tayo ditoy is jay na espirituan. Di pagtungtungan tayo di pagdurasan iti ili. Ni Apo Diyos every time iti Book of Revelation at dati
maipangpangato, offer nga worship before God. Maragragsakan ti Diyos kat every time nga maangot na kan makita na dagiti nga worship dagiti anak na starting from Abraham, Isaac and Jacob agenggan na kadagiti awanan ti pupuoran tayo nga masapol nga agpuor tayo ti animal tapnulaan na banglo nga sayang musong before God nagbalinan nga they worship tayo. Our prayer and worship para ti Book of Revelation adati ang angaw magpaiso siguro daytoy. Kunan ni Apo Diyos kano, may sangal daw, kunan ti may sang anghel. Lord, adati worship, nagbanglo nga sayang musom, sumangsangat dito'y langit. Kunan kano ni Apo Diyos, oh, anya nga klasin ti worship, dengdenggen di anghel kunan na, uy, nagmayat, anya ti kantada, reign in me. Sovereign Lord, reign in me. Kung nanti ako, English kantante Amerikano, Amerika. Bendisyonan di Amerika. Bendisyonan di Amerika. After a few minutes, agaman ti worship. Lord, nagbanglo nga saya musong, simbang at. Worship ta, anyang tanga ili uno nasyon di tagwar worship. Didun ganda. To God be the glory. Great things He has. Oh, English manan. Bendisyon naman ti Amerika. Oray Muslim ni Obama. Bendisyon nam di tagwar worship dagitoy. Ti offer ta worship iti Amerika. Ika-third day, adamanan di worship, nagbanglo nga sayang muso. Kunan ni Apo Diyos, uy, adamanan tinabanglo ko ng anghel. Sige, bendisyon na. Anya nga kanta, English, Lord. Ay, so alam. Sige, i-release mo niya bendisyon manan ni Amerika. Hindi i-release na ko ma. Hinitan ka no di dyan ay, di anghel. Glance lang, snapshot lang, tinignan niya saan galing yung worship. Ijay nagawin. Anya di nga Shepherd of my soul, I give you full control. Ang ko lang di niyang in reality, handa nga di forman ti kanta. It's not di laeng tang nga maidaton, ngan di total release nga mabalin nga umay kinya tayo as His people. Parents, hanyo ko mga lapdan dagiti ubingyo nga masuro dati bukod da nga sao. That is the right, especially in prayer to their living God. Chapter 1, the word of Nehemiah son of Hakalia in the month of Kislev in the 20th year, while I was in the citadel of Susa. Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men. I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile and also about Jerusalem. They said to me, those who survived the exile and are back in the province are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down and its gates have been burned with fire. When I heard these things, I sat down and wept. For some days, I mourned and fasted and prayed before God of heaven. Amoy ni Nehemiah, umili iti Judah, iti Jerusalem. Kaure ka kasi iti abroad, basta maka-abroad. So, nag-exile. Amoy apay nga pinmano dagiti nga umili iti Jerusalem because the wall of Jerusalem was totally broken. Nadadaal intiramin ti dijanay wall. Anya ti wall speaks of protection, alad. Tapnohan nga masrek iti si asidnuman nga kabusor da, masapol nga adati alad ti ili. The wall of Jerusalem. Anya nga dagitoy wall. Umuna is dagitoy cultural heritage nga inted ti Diyos. Ibagam,
What is ifugaw? Ifugaw is this. Pag ibagam ti Panawi, umunang umay di panunod mo, 8 wonders, ijay ifugaw. Anya nga tanong mapukaw di sa uta yung ifugaw. Tamasukatan ti, hello brother, how are you today sister? Hambang mabaling ayabam ni kabsat mo iti manong. Iji balay laan ti mga ayabak ti manong. Ngam na iji church, brother. Numamingsan pati tagasawa, kumusta ni brother Ed? Kunan ni babae. Adi ti gayam ti asawa ni brother Edgar. Asawa na brother ang tawag. Aya hambang mabalin nga, over hangat hakas di jay. Dati dyan lang magkitaan tayo nga, mukhang, atong ti mapukpukaw kinya tayo nga kababalin nga in-invest ni Apo Diyos kinya tayo. Ni Nehemiah, nagasat ta tinaging amo na is the king Sertaserses, iti Persia. Ano ti trabaho ni Nehemiah? He is a cupbearer. Nadadaal. Kat nung awanan iti wall, kas na di kumaalag, nung ikatanday taalag, anytime makaunag ti makaunag, anytime umay nga makaistorbo ti mangistorbo, gamin awal ti alag. Ngam na ti alag, nga basta-basta nga makapenetrate. Iti mang kayat nga mang dominar. Nagsangit ni Nehemiah. Kung na Nehemiah, nadadaal, awanan ba? Hindi na siya attractive. Nagawid ni Nehemiah. You know, it should be the Ifugawans who do the first step tapno ma-restore kung anumang glory ng Panginoon na nawala sa Ifugao, pwedeng ibabalik ng Diyos yan through us. So, I'll end here. Ado pa yung mabalin tayo nga pagtungtungan regarding this. Nga, hantayo kung mga liplipatan, nga uray ni Apo Jesus, di may dito'y daga, hanmatkat nga Amerikano ti sa una. Wala rin siyang daladalang heavenly language nga ininject nga iji dinanunan nga lugar nga Israel. Anya ti sao di Israel, Aramaic. Di Aramaic ti sa una. Anya ti kawas da iji Israel, Abito. Adyaga Abito isuna. Anya iti kanun da iji Israel. O adi libadura, adi isumod di kanun na. Han nga masapon nga masukatan, tapno agbalin nga nasantuhan. Hello, madalusan laeng. No siya kumakat ifugawa, kat nagbalinak na Kristiyano, na born again na Kristiyano ngam ifugaw lagta. Hello, yan. Anya ngay nga rod dagito'y mang panutnut nga sikakat ifugaw. Umuna di sao. Baka mabalin tayo nga worship, di bukod tayo nga sao. Baka mabalin tayo nga agservi, di kababukod tayo nga kababalin. Di magpaganti sa ti Apo, ngamahaan nga dakas, nga aramidan tayo, tigad duma, ngam kumatiro mabaw, kat no anya jay, inted na kinya tayo, because that is part of our worship, or the design na intended for this province. Haanlaan nga di nga form, iti music, and di aramidan tayo nga dances, no. Amin, pati product, ti product na yun do'y nagagado, pang-ibagam, ti wood carving, nagtapos mo may ti panong ni tao, ifugaw. Kung natamag kanya ni asin, ni bagyo, agandad ka, magpasya ka asin. Apay iya, hanggang agtugtugaw ti magbayag, iti may isang lugar, apay gamin. Baka nagtugaw ka ti magbayag, 30 minutes. Sakan pa man nag-CR, pag-sublim, at dan ti karuprubam, iti nga kayo nga inaramid ka. Kasi nga kalaing kita ka ifugaw. Uray, awan tayo dyan ifugaw. And it's a gift. It's a gift. You know, every nation has a gift. Even in the church. Kita niyo, look at America. Saan sila nakikilala? Uray dyan church, the Christian community. They are known because of their commentaries. They are known because of their exposition of the gospel. Damagam amin nga theology. Kayang sagutin ng Amerika. They are known for that.
Gamin, sagot na di jay. O, paglahin naman ng Korea, anya ti rumabraw ti Koreano, prayer. Taki ti Koreano, grabe. Bayan ti English, orang handa mo ang English, ba't karkararap da? Ano din? Iti na-discovery na di jay. Napindi-pindi siya lang. Iti Korea. For many, many years, more than 40 years now ago, bakbak na nga dahil di Pilipinas ng Korea. But look at Korea today. Bakit ganun sila pinagpala? Idi nasuro da, nga agserbi, kan agdayaw, iti Diyos, di kinasiasinuda nga Koreano. No, makakatongtong iti Koreano, ando may mga English. Maulap, sumakit ulong nga mga awat sa English da. Nga madakwartada. Ati Pilipino, ora niya nga accent. British accent, American accent, English accent, amin nga accent, nga midsiping da. So, these are kinapudnos truths from the very Word of God. So, your theme, our theme today, sustaining the preservation of our rich cultural heritage, is hindi lang po siya form, handang iso na nga forma. These are spiritual matters that we need to offer before God. Ni David, as I close this, ni David, every time mag-worship, sino ni David, the second king of Israel, iso na ti, kunan ti Biblia nga, the man after God's own heart, nga ora iso ti kapirmian ti naramit na nga basol, iti amin nga naging karakter iti Biblia, ti kagrabian, ti basol nga nakarecord iti Bible, was David. Impapatay na di dyan ay asawan ti kursunada na, inasawa na di dyan ni Bathsheba. Katakot-takot yung problema kay David. Ngam, every time nga worship ni David, no apay nga naibaga, nga he is the man after God's own heart, iti nasuro na di dyan nga kamalina at nagbabawi, ini-start na worship iti Diyos 7 days a day. Kat di worship na haan na nga tinutulad ngam iti bukod da nga kababalin iti Israel. Have you seen the film? Nga po Jesus, agangga na nga pinatay da, nakabaag ni Kristo. Nung anya tinaisursurokin niya tayo. Hoy, dakas na ita. Madidi ang J-string. G12, mabalin ng J-string, mali. Kas ano tayo nga maibaga nga sustaining our heritage. When we keep on mas banbanaran iti imported ngam di inted ni Apo Diyos kinyati, we might not sustaining it. Amami, salamat Lord, uray pa ito